Вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӗп хулари 39-мӗш шкулта «Манӑн хула» ҫӗнӗ кӗнеке пахаларӗҫ. Унӑн авторӗсем истори ӑслӑхӗн докторӗсем Владимир Данилов, Антонина Данилова тата Татьяна Иванова. Мӗнпе уйрӑлса тӑрать ҫӗнӗ издани, кун пирки сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Ачасене тӑван хула историйӗпе кӑсӑклантарас тесе Людмила Сякина вӗрентекен уроксенче ҫӗнӗ технологисемпе тӑтӑшах усӑ курать. Вӑйӑсемпе конкурссем урлӑ шкул ачисем Шупашкар кун-ҫулне тӗплӗнрех тишкерме пултараҫҫӗ, тет ӑста педагог. Халӗ ҫак енӗпе ҫӗнӗ кӗнеке те самай пулӑшӗ. Ку кӗнекесене кӗтнӗ. Хальхи кӗнекесенче иллюстрацисем питӗ хитре, информаци питӗ нумай, искусствӑпа ҫыхӑннӑ моментсем. Документсем. Документсемпе ӗҫлеме пулать урокра. Саккӑрмӗш класс кӗнекинче унта ытларах документсемпе ӗҫлетпӗр. Авторсем кӗнекене хатӗрленӗ май ӑсчахсемпе, тӑван тӑрӑха тӗпчекенсемпе тата шкулта вӗрентекенсемпе нумай канашланӑ. Ҫавӑн пекех архив докуменчӗсемпе усӑ курнӑ хальхи археологи шыравӗсене шута илнӗ. Манӑн хула шкул предметне тӗп хулари мӗнпур вӗренӳ учрежденийӗсенче 2000-мӗш ҫултанпа вӗрентме пуҫланӑ ачасем шӑпах ҫак кӗнекесемпе усӑ курнӑ. Паллах, вӗсем те питӗ кӑсӑклӑ, питӗ пуян. Авторсем кӗнекене тӗрлӗ ӳкерчӗксемпе илемлетнӗ, пуянлатнӑ. Анчах та вӗсене пӗрре те ҫӗнетмен. Пирӗн хула аталанса, улшӑнсах пырать. Ҫавӑнпа та хула администрацийӗ ҫӗнӗ кӗнеке кӑларма шутланӑ. Паянхи куна тӑван хула пирки виҫӗ кӗнеке кун ҫути курнӑ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн тухнӑ изданире Шупашкарӑн 18-мӗш ӗмӗрти кун-ҫулӗ. Ӑна саккӑрмӗш классем вӗренӗҫ. Кӗнеке тиражӗ 6000 экземпляр. Пособире фактсемпе статистика кӑна мар, шкул ачисене хӑйне евӗрлӗ ҫул ҫӳреве йыхравлаҫҫӗ. Кашни параграф хыҫҫӑн вӗренекенсем мӗн пӗлни тӑрӑх хайлавсемпе сӑвӑсем ҫырма пултараҫҫӗ. Авторсем кӗнекене ачасене ӑнланмалла, ҫӑмӑл чӗлхепе ҫырни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӗренекенсем ҫӗнӗ пособине пахалама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗ кӗнекере пирӗн новеллӑсем пур. Эпир вӗсене вулатпӑр. Ку хулара ҫуралса ӳснӗ пулин те, ку уроксенче эпӗ питӗ нумай информаци илетӗп. Пирӗн шкулта ку предмет питӗ интереслӗ иртет. Эпир кунта презентацисем пӑхатпӑр, юрӑсем итлетпӗр, видеосем куратпӑр, интерактивный доскапа ӗҫлетпӗр. Манӑн хула предмет питӗ кирлӗ пулнине вӗрентекенсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫӗнӗ кӗнеке шкул ачисене тӑван ене юратма вӗрентет. Ҫуралсанах тӑван хулара ӳсеҫҫӗ. Тӑван хула мӗнле аталаннине кураҫҫӗ. Анчах та хӑйсен ашшӗ-амӑшӗсен ҫамрӑклӑх вӑхӑтне асламӑшсен, аслашшӗсен, мӑн аслашшӗпе асламӑшсен вӑхӑтне вӗсем кураймаҫҫӗ. Сӑн ӳкерчӗксенче, видеофрагментсенче курма пултараҫҫӗ. Ку предмет вӗсен тӑванӗсене, тӑванӗсем пурӑннӑ вӑхӑтри хула мӗнле пулнӑ, мӗнле ҫынсем пурӑннӑ, мӗн, мӗн ӗҫленӗ, культура мӗнле аталанни курӑнать. Ачасене кӑна мар, ашшӗ-амӑшсене те килӗшет пуль тесе шутлатӑп. Ҫӗнӗ кӗнекесене вӗсем нумайӑшӗ ашшӗ-амӑшӗсем те уҫса пӑхаҫҫӗ, кӑсӑкланаҫҫӗ, сӑн ӳкерчӗксем, иллюстрацисем интереслӗ. Ҫитес вӑхӑтра тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем валли «Манӑн хула» авалхи Шупашкарӑн портречӗсем, вуннӑмӗшсем валли «Санӑн еткер» ятлӑ кӗнекесем кун ҫути курмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виолетта Александрова.